Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 macór 20 tarík, 2020 hoilé faror, 2020 hoilé faror. Aziyar hotár mazé Bormar 4 lombóror sair mottar cántir boiçók boiccé dé. Íbar kissú hotábattára beci, ziyán niki militariye party olar uore, party ola militarir uore, abbar kobi duni party ye zaiyére tairensa lana khai ókkol asé dé hítarar uore, abbar duni party ye nizor ezzonor uore ezzon endilla hotá hoón cúru goijjé. Ar inottú kissú hotá asé, onora fúniyóre ekka ekka share, like goijjó. Ziyánor mazé share ó gorón hámaka zorurot, link share gora foribó. Support aiyé fán. Ar de asé like hámaka zorurot. 10,000 maincé sailé 1,000 like no fura. In zorurot de. Tuñí faida faiyó de óile cisiyánor mazé uggúa like bonta hé. Like goríyore añáre thiañ diba de no. Ziyánot mazé tuñí fosón goijjó de cisiyán ar zonoré foóñsai diba de. Yíanore hoó de like. Tóile kiyólla hóraf bone, kiyólla gom bone, híin honó sai no farir. Hók ziyán asé yían zaibógoi. Duniyaittú zonor fore yó hók keda asé, sóab foóñsat táibo. Torbiyot aijja gom asé, kailla gom nái. Aijja ziyata asé, kailla mora. Hókkor hotá, hókkor awaz, hók mozin ham, hók mozin solon, iíne tuáñre sóab diyat táibo hoborot mazé. Hétallai tuáñr bála, duitar bála sai no farir. Uzu hoónnan behétor beci. Cóktor mazé manúic fañszon dóijje enkor. Cókpuror mazé, Cóktor kintu asé, militari loiyóre, bagillo baza asé, en hoiyóre dóri, dóri moddima goijjé dé. Cókpuror mazé fulic uggúa, BGB area, border guard fulic uggúa, bagillo link asé, en hoiyé uggúa dóijje. Hoçé bútore har manúic, itarar bútore itarar manúic asé, itarar bútore itarar manúic asé. Tóile híin durot rakó, híinor tofsir dusra partot mazé. Ehón óilde 21 Siddik añárar ginore, añárar Rohingya hotár mazé Siddik hoó. 21 Siddikor cántir boiçókot mazé sair motta ejlas goijjé dé eçé, aziya goijjé dé íba sair mottar, sair baror sair mottar. Toi 21 Siddikor cántir boiçók sair baror mazé íba NLD party olar, íba akéri bar, yar baade ar no aibó. Bout party giyé, ar kissú party no za de héno asé. Giyé no za hoódde hítara milamili, tara zeddúr zaibó. Toi bakira tara ezzonor gín ezzonor uore tuli di di roiyé. Foila cúrut Aung San Suu Kyi kissú boyan goitté diyé, abar Min Aung Hlaing e boyan goijjé, abar duwa tinna manúic abar aró hodún asé, iíne boyan goijjé. Hab boyan goijjé de iín zar zar faidare tete muúnte aniyóre gótturota sebok íba banai aiccé, sebok íbare eçé fore de ítara. Cántilla sebok góttu banai ainné, íbare eçé foribó de maincór muúnte. Tóile cis íbar mazé sair baror boiçókor cis íbar mazé Aung San Suu Kyi ye hoódde, añára zodi cánti goittó sailé cánti óibo. Cánti óibo. Cánti banai rakító sailé cánti bonibó. Lekin cántir name zodi uzal diyóre oindóra didde óile cánti zagat mazé de asé bolar baha bonibó. Añára beggúne cántilla boiçók gorír, cántir ham gorír, cántilla security dir en hoir, lekin cántir honókkan torika nái. Tóile eçé torika nái en hoódde, ítara har uore baza di hoódde, military uore baza di, military agottú lota zane yó, ítara yó hodún endilla banai ainné. Hóde ziín naingendore nuksan goríbo de, decóittare nuksan goríbo de, cis ókkol asé, híin military átot ziín asé, military ye ziín estemal goré, híin decóittalla bóli beci nuksan de. Decóittaye ega zaga zafil gorótte ki 2008-or kanunoré bodolo. Toi cúru cúrur mazé tará táijjil bodoli faribó, beca beci táijjil. Keén hoilde, 3000 gorí, 3700 foijjonto Pouma asé buli hoór, 700 hotówa. Ibín, inti uggúa duwa raáile baki beggín bodoli féla foribó en hoór. Toi kissú maincé hoódde uggúa duwa raká gá forer, ibáre ekkuare bon gorí félo na. Ar fúrai gel goiddé no né, lekin íbaré bongo engori goríbo. Híbar uore dimakresi aiccé dé. Uggúa óilde dimokresi, ar uggúa dimakresi. Dima mani óilde, dima hoóde añár uzu kesi, aññí zeilla kesi, héndilla kesi en hoódde. Uggúa dimokresi. Ar uggúa dimakresi. Dimokresi edde ma edde mout mazé bicí forok asé. Dima mani eçé, añár keresi. Añár mone hoóde, Nethansi 2008 dá asé, foizi fonzi ba asé, ibá óilde dimakresi. Military keresi ibá. Te bodolibar surot asé né? Pouma de bodolibar surot nai, boi ibá. Kiyé habosor thal hoóise ar utarattu honó forok no foré. Support goróiya yó asé. Ar kiyé nuksanor uggúa zór en hoóise ar utarattu honó forok no foré, support goróiya yó asé. Te akérettu tará bicí kucíc goijjé, añára uggúa uggúa bodolte bodolte ekkore beggín bodoli félaiyum. Bodolo goi. Tuáñra 76% hoçé faiba, 75% uddá no óibo de kiyólla, cótkara 60% uddá no neile. Biruddó party táde ine bút ulda dile mottor 75% ziín pablik asé, híin uddá no fa. Híin uddá no fa. Kiyá uitarar manúic uddá asé, étalla hoózzon. Híin uddá no fa. Faldai no fari, akérottú holla zúki koumoré botkai cúru goijjé, NLD party ódde. Ab koumoré botkaite botkaite ítara hoódde ki, tuáñra ziyán cánti aníbolla kucíc gorór, híin cánti beggín military átot táigiyoi. Tóile military átot táigiyoi de, tóile añára kiccú cánti aníyo no fari, aníbar honó surot nái. Ar zodi decóitta farille ye 2008-or kanunoré no saádde tállai, híbare zodi piyasi goríbolla zodi torika banai de dóile military torfótti, tóile kiccú decór mazé cánti kamiyabi aít fare. Noóile nái. Emottá aiccé Min Aung Hlaingor bari. Min Aung Hlainge hoódde, military re zodi party ola ókkole duk ulda buzíleyó, military zodi kakui no goré, military ye zodi decóre no sóole, military ye decóre sóoledde, naingendoré sóoledde, party ókkololla, decóitta ókkololla. Military ye gom goríbo, honó kanti gom óile ar 10 kanti hóraf óibo, ar 10 kanti gom óile 20 kanti gom óibo, endilla endilla. Ziín gom hóraf híin beggún military ye decólla de partylla, decólla partylla, militarylla no, bekkúnolla goré de. Kiyólla honó baza nái. Uitalla goijjúm, italla no goijjúm, ennó kanune zendilla zare, zendilla saáde, endilla goré de. Lekin héçe foñte gañçe keñça ókkol ar nokca goróinna ókkol dui ekzon zodi foóñse goiyó, party ola ókkol, ar héndilla support no goróinna ókkol zodi ekzon duizon no foóñse, ulda fulda goríbolla, hítara naingendor decóittar faida no saá, NLD party ye decóittar de, decór ar decóittar faida no saá en hoódde. Mani, 2008-or kanun bodolibálla zodi e hátzone hoilé, e hátzonor bútore NLD party de ek lombórot. Tóile hítara bóle decóittar faida no saá. Toi decóittar faida zettót no saá, uitara military ókkole ar militaryr iye de asé, handa horom zedún asé, híin decór faida, decóittar faida óibolla goré de. Toi hétalla party ola ókkolottú uzan suzan ói zargói. Ar ítara hoór bóli military, military ham eri no dibó. Ítarar gín ítara ham gorát táibo. Tarar torika, tarar asmat táibo. Há, aiccé ebar lana kaiya fui ókkol. Bonduk dóroiyar party ókkol zedún, ze ze elakar ze party ókkol asé, e party ókkol asé. Híine zodi military ye etodin bóle ana zodi átot no raito, lana kaiya fui ine etodine zar zar elakare tete de asé ki gorí felaito? Añáráre dec banai táito no dito. Zar zar elakare te kontrol gorí felaito. Mane, toi añára guñça dec boniyóre duniyair muúntu tíai tai faijjí de, military ye ekkú, military ye lagatar mehénnot gorónor duara, military ye de asé lagatar muúmikká ape gorónor zoriya, bol doonor zoriya, añára tíai tai faijjí de, noóile tíai taibar honó ki nái, chance nái. Tíai taibar, decóre sólibar honó chance nái military sára. Te tallai, yián óile decóitta lana kaiya fui bonduk dóriya party ókkole dec loi zaito goi. Híin party ola ókkolottú honó forok no foitto. Zará nuksankari ókkol asé. Te etolla añárattú de asé dec sómolibálla bóliyoré, Naingendoré sómolibálla, Naingendor izzot sómolibálla, decóitta militarittí fura kanun átot luwa foijjé, beci zorurot óiye. Aijjar hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ke ke foóñsai do, bái beradororé link share goró. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.